الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Aziya jaula tarikhiya. Jaula tarikhiya mani añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hos goríbolla buli accíl. Hajjatul wida, añárar maincé hoóde hajjatul bida. Añárar zobanor mazé al waw, baw ói zagói de tálla wawor nutkan, nutko bair goitté, befar goitté, awaz bair goitté, waz zagar mazé ba ói zagói. Hétolla hoóde añára bitiror nomaz, wal asr salatal witir. Fataba wal asr fatwa. Aziya jaula tarikhiya. Rosul sallallahu alaihi wasallam hos goríbolla buli accíl. Allah tabaraka wa taala Mokka zeddin niki fota gorí diyé, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mokka zeddin niki fota ói giyé goi, fura jaziraye Arabor kabail ól, ek kobila edde ek kobila, ekzonor fisale ekzon ai ai ore baiyat gorer. 8 bosór hijri mazé Mokka fota óiye bihamdillah. 9 bosór hijri amal wufud, kobila, ek kobila bade arek kobila. Hijri mazé manúic ól aiyér 9 bosór hijri mazé baiyat goríbolla. Allah tabaraka wa taala hos foroz gorer. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah tabaraka wa taalar hók manúic ólor uore, insanor uore, Allar bonda ólor uore, Allar hók iyan age ki Allah hoiyén? Ikhlasor sáte Allalla ófan. Duniyar honó bák no táfan, nizor honó bák no táfan, laf no tuaibálla, duniyabi no tuaibálla, hétolla hos furai baade yó. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا. Kessú bana duniyai magi zagói, Allah itarare duniya de. وما له في الآخرة من خلاق. Ahérator mazé kessú nai, duniyai mager bana, duniyai de. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ó Allah, duniyar neki añárare di do. وفي الآخرة حسنة. Ahérator neki do. وقنا عذاب النار. Jahannamor azabottú basi faribálla tuñí añárare toufik do. Allah tabaraka wa taala tú héndilla dua maiggo. Aziya jaula tarikhiya. Rosul sallallahu alaihi wasallame elan goijjé de, honókiye hos goríba de óile, añár fuañti añí hozot zaiyum. Sallallahu alaihi wasallam. Ó Allah, Modinar mazé hodún manúic ól aiyér. Modina hottór zaga, edún manúic ín beggúnore zaga di faribó né? Edún manúic aiyér din añçi faribó né? 1 lákor uore edún manúic hos goríbolla aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallame bair ór. Zuhuror nomaz fori Rosul sallallahu alaihi wasallam bair óiye. cónibare, 26 Zulkaidar macót Rosul sallallahu alaihi wasallam baáriyaré Zulhuláifar mazé ekkán din táikkil, ziyánoré niki añárar maincé hoóde hon birali. Héçe ek din Rosul sallallahu alaihi wasallam maincór entezar goijjér, manúic ól aiyér, aiyér, aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki fozoror nomaz foijjél, fozoror nomaz foriyaré hoódde hondilla, أتاني الليلة آت من ربي, aziya Allah tabaraka wa taalar torfóttu añár hañsé firista aiyóre hoódde hondilla, صل بهذا الوادي المبارك, e wadi mubarakor mazé ya Rosulallah nomaz foró, eramor niyot endilla gorí bono, endilla gorí bano, وقل عمرة في حجة, umra edde hóz fúañti. Rosul sallallahu alaihi wasallame hé niyot goijjé, izugar niki hoóde hóz kiran. Rawi de Hozorot Jabir, Hozorot Umar ibn al-Khattab, hádis Muslim Corifot, Bukhari Corifot. ثم تهيأ رسول الله صلى الله عليه وسلم لإحرامه. Nobiye ehramor toiyari gorér. Baz muarrikhine zikir goré de nobiye Modinattú bair óiye de bicibbare, tóile Zulhuláifattú biralittú bair óiye de cónibare. Allahu a'lam. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame toiyari ór, ehramolla buliyaré. Gusól gorér, hétolla gusól goijjó. Gusól goriyaré ehram finibar niyot goríbar age Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí eniyaré kessú etor diyé, kúcbu diyé. At-tib, Rosul sallallahu alaihi wasallame tibore fosón goríto. Nobittú jisim mubarokottú kúcbu bair óito de, bac bair no óito. Yar baade yó Rosul sallallahu alaihi wasallame jisim mubarokor mazé kúcbu lagar. Hétolla ó báiyain ól, ehram finibar age iín sunnot ól. Tóile nok luwa forok, hono jisimottú kessú zaga saf gora forok, yar baade gusól gora forok, gusól gori baade jisimor mazé etor laga forok. Tóile ze manúic uwáin forozor nomazor baade ehram baner, ebbe sunnot mutabek ór. Rosul sallallahu alaihi wasallame zuhuror nomaz foriyaré ehramor niyot goijjél. Ehramor niyot goriyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame cúndor goriyaré uñtnir mazé ba uçiyaré, soriyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallame bair ór, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyér en goromor macór mazé. Ya Allah, boc óiye de añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor boc óiye de 63 bosór wokto íba Rosul sallallahu alaihi wasallam norom ói giyói. E rastar mazé roidor gorome hondilla óiyen, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú biyaram ói giyói. Zibá niki Uhudor moidanor mazé kuf Rosul sallallahu alaihi wasallamor matá mubarakor mazé mucrik ókkole maijjil, hé bic íba ar bar utal tal óiye. Zibár zoriya niki nobittú matá gurani uggúa endilla matá gurani zibáre niki cakika buli hoó, yani eddók hoçé cílar cefán matár uore, e cakika aiyér bórer, tóile nobiye hijama goijjé. Hijama rastar mazé aiyér de eçe, Mokkat aiyér de eçe. Hijama mani hún, fosa hún bair gorí felon. Tóile aiyér, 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 hoddúr zagat Hozorot Sofiya fissá fori giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame saádde firi, saádde bilbilai, saádde Hozorot Sofiyare no dekér. Sofiyar uñthkana norom tákkil, Sofiya fissá zeéñtte niki fori giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baade Sofiyare saito aiccé. Zeéñtte niki Sofiyar iyót aiccé, manúic beggún Sofiyar age age zargói de dekér, Hozorot Sofiya ye hañder. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor hát mubarak loiyaré sugóttu faní aiyér de, sugór faní iín fusí der. Só Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak hondilla. Hondilla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hondilla rahámot wala insán, hondilla rahámot wala nobi, hondilla akhlak wala nobi. En no hoóde, en deri gorí ká aiyór, en fissá ká fori giyói, no jejjara, no kessú no gorér, bolke hañdera nobiye zeéñtte niki nizor hát mubarak loiyaré fusí der, Sofiyaye aró hañder. Añárar maincé hoóde cúk façi uçér, aró hañder. Rosul sallallahu alaihi wasallame aró fusí der, aró keén hoór, sinta no goríyo, fercani no goríyo, tosliyot der. Tóile aiyóre foóñsse goi, ila Sarif hoóde zaga yián. Toban Modinattú Mokka yián bicí lamba rasta. Añí muktasar sáte hoói zaidde jaula tarikhiya kiyólla buliyaré. Faidalla beggún hoilé lamba thaim bicí zaibói. Córif ummá zeéñtte niki foóñsse gái, nobiye hoódde ummá de ekkána gorí ziró. Ekkána gorí ziraitó laimmé de yiánor mazé Hozorot Aisha radiyallahu anha tambur bútore hañder. Rosul sallallahu alaihi wasallam Aishare yó dái saá der. Hozorot Aisha hañder ar hoódde, "Ya Aishu," keén ador gorí hoódde, "Ya Aishu." Ador gorí matar de bouwore, bibire, hoódde keén óiye de. Tóile zeéñtte niki juab no der, hoódde tuáñttú hún bair óiye niki? Ya subhanallah, endilla óno foribó né? Lugatal qulub bainal azwaj, zibáre hoóde lugatal qulub, lugatal uyun, suge hoói fela, zabanottú hoó no fore. Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí kessú no hoó, lakin Rosul sallallahu alaihi wasallam ot faiyé de, Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí háiz óiye de. Tóile tayyaba khatiraha, hoóde tuñí sinta no goijjó, ferecani no goijjó, bolke hoóde e sis yián Allah tabaraka wa taalar hukum. Tóile Allah tabaraka wa taalar hukumor uore tuñí eteraz no goijjó, sinta no goijjó. If'ali ma yaf'alul haj. Háziye zedún ham goré beggún goró. Gaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Zetún fán tuñí fak no, hetún fán tuñí tuwaf no goijjó. Toban hádis ibáttu dolil neela de, hodún ulama ókkole maiyafua háiz óile Kuran fori fare né, hádis ibá sóiyi hádis, Muslim Córifor mazé, Buhári Córifor mazé, hádis ibáttu dolil neela de, naam, maiyafua háiz óile Kuran forito saá de óile Kuran fori fare. Toban dóriyaré no hoi añí. Kuran forar hotá hoi de, añár mosala hoi de ehón Kuran forat. Jawwalottú ók, au mukiyazi ók. Kiyólla Kuran fori fare de? Háziye hójor mazé Kuran fori de fare de tolla. If'ali ma yaf'alul haj. Háziye zedún ham goré, beggún gorí faribá, illa tuwaf gorí no faribá, hatta tathuri, zetún fak no. Toban ar hodún sis, en no hoiyé de ki háziye nomaz fori fare, nomaz oinno sis loiyaré, oinno hókum loiyaré mana. Nomaz, ruza, háiz wala maiyafualla hín mana. Hétolla nomaz, ruzar mazé no aiyér, ehón zikiror mazé aiyér de, Kuranor zikir de hétolla. 8 din baade Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka aiyóre foóñsse gái, zeéñtte niki Mokka foóñsse gái, direct héramor mazé no aiyér. Cónibare Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka zeéñtte niki aiyóre foóñsse gái, Bi'ri Zi Tuwa, zibá niki zaga yián honnot buli hoilé zahir edde Jarwalor dormiyane, Mustashfal Wilada dekkilla age, Jarwalor mazé zahir edde Jarwalor e wokte zaga yiánot, Mustashfal Wiladar iyór mazé Bi'ri Zi Tuwa, iyót Rosul sallallahu alaihi wasallame ratiya zeéñtte niki foóñssi iyór mazé táikke. Yiántu gusól goríyaré dinna Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokka dahél ór. Hontú aiyér, rasta honnottu aiyér, min Kada, Kada hoóde rasta yiánottú aiyér, 8 tarík. Afwan. 4 tarík, yawmal Ahad, aziya añára fozor zibá niki aibó yawmal Ahad. Yáni añára yó yawmal Ahador rait. Etolla buli aziya hálka ibá jawla tarikhiya. Toban añárar ibá muntu yawmal Ahad aiyédde e bosóror mazé 5 tarík. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyédde Mokka golibálla 4 taríkor mazé. 4 taríkor mazé yawmal Ahad dinna Kada hoóde zaga yián, Kada hoóde yián hoçé. Hozorot Hassan ibn Sabit ek cér or mazé hoódde, cér gua loine bicí ajib cér. عدمنا خيلنا إن لم تروها, zeéñtte niki Mokka walaye Rosul sallallahu alaihi wasallam loi ettefak gorí baade umralla goitó no dito sar. Tóile Hassane cér hoi zai de, ze cér okkuare Fatah Makkar mazé estemal óiye de héndilla cér. عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء. Ó musolman ól, izzotta cér ibá. Wallahi, ó báiyain ól, cér ibá. Izzotolla buliyaré dile dile rakó, fohórolla buliyaré góre góre rakó, zagaye zagaye rakó. عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء. يبارين الأسنة مصعدات على أكتافها الأسل الظماء. Zodi añárar gúra, añárar héil, zodi moidanore dul gorí félai no fare de óile, kadar murar uore moidan dul gorí no fare de óile, ó mucrik ól, tuáñrar jihador mazé, tuáñrar loi lorai gorar mazé estemal ói no fare de óile, añárattu gúra ín no lager, fana ói zaibo. عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء، موعد كداء. Kada yián mura. Hon zagat? Ziyánore niki hon hoóde Maab de Hujunor dormiyani. E októr mazé Maab de Hujun, malar hobor asé de, mokbara asé de zaga yíanor bolodiyar agottú, ehón to rud ói giyé goi, ek zobana mazé yían mura táikki. Yáni ehón zetará niki mala sinin, bolodiyar moktob asé de, morkoz asé de yían sinin, tóile e zaga yían ek zobana mazé mura táikki, yían Mokkar hódud táikki okto íbar mazé. Yar baáre Mokkar baáre dóitto, e mura íbattú zodi añára aiyóre dúl gorí no fari de óile, gúra iín, héil iín fana ói zagói. عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موعدها كداء. Aró hoóde يبارين الأسنة مسعدات. Añárar gúraye zibbat halloi dóre de hoibar né, hoóde añárar sel loiyaré. Sel loi keéngorí dóribo? Mujahidin ek háte legan dóre, ar ek háte sel dóre. Tóile sel ene gorí lorer, gúrar matá yó lorer, kene sel age zar, kene gúrar matá yó age zar. Tóile tez gorí duñrer de Allah hoóde, يبارين الأسنة مسعدات. Tóile añárar gúraye, añárar sel loiyaré zibbat dóre duñrar mazé, على أكتافها, gúrar fiçor uore, الأسل الظماء, añárar sel hondilla, hoóde wacca tiracca, húnor wacca, húnor tiracca. Ya Allah, ki bol, ceeror mazé. فإما تعرضوا عنا اعتمرنا. Ó Mokka wala ól, tuáñra zodi lori giyó goi de óile añárar muúntu, añára umra gorílam, Baitullah mazé golilam. وكان الفتح وانكشف الغطاء. Mokka fata ói giyé goi, kufuri ziyán niki forda asé yían uçí giyé goi. وإلا, zodi no, alaf no de óile, lori no zor goi de óile, córi no zor goi de óile, وإلا فاصبروا بجلاد يوم. En dinor entezar goró, يعز الله فيه من يشاء. Allah tabaraka wa taala ttu zare izzot goittó mone hoó, Allar monca zar uore aiyé, Allaye manúic íbare izzot dibo. Uggwá manúic Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore hija goijjé, hija mani cer loiyaré hec kara goijjé. Manúic íba añárar nobi cúddo sasato bái Abu Sufyan ibn al-Haris. Tóile Abu Sufyanore hétab gorí hoóde Hassan ibn Sabite, هجوت محمدا فأجبت عنه. Ó Abu Sufyan, tuñí Muhammadore heja goijjó, añí didde juab. وعند الله في ذاك الجزاء. Añí juab diyum de yíanor mazé mukabil Allattú saidde. أتهجوه, tuñí hec kara goródde. ولست له بكفء, tuñí Muhammador fua no. Ó Abu Sufyan, tui añárar nobire heja goródde, tui to añárar nobir fua no. فشركما لخيركما الفداء. Tui kurban ói zagói añárar nobilla. هجوت مباركا برا حنيفا. En maincóre hec kara goré, ene borhot wala, izzot wala, din wala, insaniyot wala, akhlak wala, Aminullah, Allar amin. شيمته الوفاء, morwot wala, wafadar manúic. فإن أبي ووالده وعرضي. Añí óiti, añár izzot óiti, añár baf, añár dada, beggún kurbani ói zagói Muhammad sallallahu alaihi wasallamor izzotolla. لعرض محمد منكم وقاء. Ó báiyain, aijja añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sunnot loiyaré hec kara goródde, ítarare añára ki hoiyum? Zodi Hassan ibn Sabit e zobanat en hoódde óile, فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. Arek motto añí Rosul sallallahu alaihi wasallam kadattu Baitullare dhaiyér. Kiyólla aiyér de? 4 tarikka hozor macot hoz goríbolla buli ar aiyér. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam Gazza baiyóre hoddúre dai foóñsse goi, Morwar yíanottú ekkán dorza asé, ziyánore hoóde Babu Bani Shaiba. Ehón Babu Bani Shaiba zagar mazé ki asé? Babus Salam. Rosul sallallahu alaihi wasallame Babus Salamottú neeli mottól Hozorot Khodijar gór dekí diyé mazé. Babu Bani Shaibattú neeli ar hé zobanat. Hozorot Khodijar gór honnor mazé, ziyánor mazé niki añárar maincé Abu Zailla tara buli hoó, ze tara hammamat ókkolot kinare banaiyé, iyót kinare Hozorot Khadija radiyallahu anha tair gór dekí. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkat aiyé de, hé Hozorot Khadija radiyallahu anha tair gór yíanottú neeliyaré, Babu Bani Shaiba yíanottú héramor mazé dahil óito. Babu Bani Shaibattú neeliyaré ar mottó Hozorot Khodijar góror mazé dahil óito. Ze górot Rosul sallallahu alaihi wasallam táito. Aijja eto bosór baade zeéñtte niki hoz goríbolla buli aiyér, dorza ódde honnanottú aiccé, Babu Bani Shaiba. Subhanallah, كأنما يتذكر خديجة، كأنما يتذكر مكة، Karon Mokkar yad uçér, Mokkar zindigir yad uçér, Mokkar furana zindigir yad uçé, kaannama Rosul sallallahu alaihi wasallam bau bene cébattú goijjé. Billahi takhayyul goró, añárar nobir zehénor mazé ki ki guzori zar. 10 bosór age e dorza yíanottú goliyaré nomaz foribálla buliyaré aiccé, sóidat foijjé ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor fit mubarakor uore uñçor zula tuli di. 10 bosór age Rosul sallallahu alaihi wasallame e zaga yíanottú, dorza yíanottú goillé ar manúic uggúa tiyaiyoré hoódde, "تبا لك ألهذا جمعتنا." E yíanolla niki añáráre mataiyé de? Ya Allah. Bout bosór age dorza yíanottú Rosul sallallahu alaihi wasallam golito. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamore keén gorito? Bout zillotor gorito saito. Aziya nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fúañti ella korbo. Hétolla golibar cómot ki hoór? لا إله إلا الله وحده أنجز وعده. Wada ziyán goijjé, yían fura goijjé. Honnán? En hoiyé de din yían fura óiye en hoiyé de. Tuáñre nosrot goríyum, modot goríyum en hoiyé de. أنجز وعده ونصر عبده. Hétolla abda hoódde bondare zitaiyé, nosor goijjé en hoódde. Bonda ól beggún nohói, bonda uggúa hoódde kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamor cánolla. أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Zedún fouj, zedún lorái goríbolla accíl, beggúnore hoçai felaiyé Allah tabaraka wa taala ekzone. Rosul sallallahu alaihi wasallam Kaaba Corifor mazé aiyóre, cúrur mazé Hajar al Aswador mazé suma diyé, ya Allah. Hajar al Aswador mazé suma di faijjé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Sahaba keram óle, ó Allah, Ciya óle duniya yíanor mazé nuksani goitté goitté hondilla goijjé, Hajar al Aswad báñgi felaiyé, Hajar al Aswad suri gorí felaiyé, Hajar al Aswador mazé aiyóre duniyar bazi ól beggún gorí giyé, hatta ehón Hajar al Aswador zora zora hodúnor mazé añára suma didde, e maincé zine niki Hajar al Aswador mazé suma der, furafuri Hajar al Aswad no, Hajar al Aswad bánga sura ói giyé goi. Ze Hajar al Aswad Rosul sallallahu alaihi wasallame át mubarake búa gorí dil, ze Hajar al Aswad Hozrot Ibrahim alaihis salame búa gorí dil. Ya Allah, e Ciya óle din yíanor beca beci nuksani ól goijjé. Ya subhanallah, Allah tabaraka wa taala e Ciya ólore mukabil zendilla istihkak, hendilla azab dók, hendilla saza dók. Rosul sallallahu alaihi wasallam Hajar al Aswador mazé suma di. وكبر, Allahu Akbar hoijjé, تفيض عيناه بالبكاء. Hañde Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam arek moto suma de. ثم يطوف بالبيت, ya Allah, hát fak. Rosul sallallahu alaihi wasallame tuwaf gorílo. Tuwaf gorónor baade ó báiyain ól, zeéñtte niki tuwaf furaiyé, Makam Ibrahimor fisóttu aiyóre, du rakát Rosul sallallahu alaihi wasallame tawafor baade nomaz foré, du rakát Rosul sallallahu alaihi wasallame sunnot iín fori zaiyé. Foila rakátor mazé قل يا أيها الكافرون, dusara rakátor mazé قل هو الله أحد. Abar Hajar al Aswador mazé aiyóre arek moto suma diyé, baade Hajar al Aswador fúñsi loiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor muk mubarak fúñsi loiyé. Añí ze hotágin niki hoór, Al Bidaya wan Nihayar kitabottú kessú loiyóre, Buhári Córifor, Muslim Córifor kitabottú kessú loiyóre, من حديث جابر ومن حديث عائشة ومن حديث عمر رضي الله عنهم، ونقلا من كتاب تاريخي مفيد، البداية والنهاية لابن كثير. Tóile iínottú zoma goríyore hotá iín hoó zar. Rosul sallallahu alaihi wasallame fúñsiyóre, muk mubarak fúñsiyóre, Safar faáror uore uiththé. Safar faáror uore uçíbar cómot forer, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Rosul sallallahu alaihi wasallame forer, Safar faáror uore uçíyore, Baitullar ikká saiyóre, Allahu Akbar, la ilaha illallah, át mubarak tuliyóre dua mager, hétolla Safar uore dua magibar cómot mugor átor ziín niki feñth asé, átor ziín niki feñth asé, nizor mugor ikká diba, átor fit ziín niki asé, Kabar ikká diba. Dua magede sifot loiyaré. Hono ulda takbir ibá sifot loiyaré no, dua magede hé sifot loiyaré. Rosul sallallahu alaihi wasallam beci dua maggíl, bolke tin motto, tin motto magi zail. Maggíl de dua ólor bútore bout dua ól maggíl, héntu bútottu, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. E sófor faáror uore uçíyaré ek zobanar mazé nobi eén hoóil de, bout lamba zobana no, muthé aijja 13 bosór age, 10 bosór age bana. Rosul sallallahu alaihi wasallame 10 bosór age sófor faáror uore uçíyaré, zeéñtte niki Mokka wala ól beggúnore zoma goijjé, zoma goríyaré hoódde hondilla. Allaye añáre tuáñrar hañsé nobi banai, rosul banai de façáiye, zeéñtte niki hoiyér. Tóile Abu Lahabe hoódde, تبا لك ألهذا جمعتنا، لا حول ولا قوة إلا بالله. Yíanolla niki añárar mataiyó de hálak ói zagói, dóngco ói zagói. Tóile nobiye rod no goré, juab no di. من ترك شيئا لله, honó uggwá maincé honó ekkán cis Allalla eri de félaiye de óile, عوضه الله خيرا منه. Allaye tuáñre, tuñí zendilla niki Allalla eri de félaiba, Allaye tuñí kúci ói tuáñre dibo. Hétolla aijja edún maincór muúntu Rosul sallallahu alaihi wasallamor izzot dilo. Kiyólla? Ó din nobi rod no goré de hétolla. Allalla kurbani de félaiye de hétolla. Allah tabaraka wa taalalla buli cói giyé de hétolla. Maa anna Kuranor ayat nazil óiye, تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Kuranor ayat nazil óiye, aijja ki izzot. Nobiye zeéñtte niki Safattú lamiyóre Morwat zar. Ziyán niki nisor mikká zaga asé, ziyán niki ehón aijja háil batti e kulottú o kulottú diyé, ziyánottú niki duñra horé. Rosul sallallahu alaihi wasallame tez gorí añçi zai. Bolke duñrar surot, hatta ziyán niki eram finnil fakka zailgói Rosul sallallahu alaihi wasallamor eram. Kiyólla? Duñjjil de hétolla. Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Morwar faáror uore uiththé goi, zendilla niki Safat goijjé, Morwar mazé yó héndilla goijjé. E woktór mazé Mokka gagura hóbor ói giyé goi de, Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam Safar mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallam Morwar mazé, ya Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar farar mazé, ya Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar farar mazé endilla zeéñtte niki hóbor ói giyói, خرجت مكة كلها، kaannama manúic inore góttu hone dhekka mari neela diyé fán, fura Mokkar gura óite, bura óite, cóñço óite, dhoóñr óite, beggún baár ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallamore saibálla, Rosul sallallahu alaihi wasallamore saibálla. Ya Allah, añára duniyait hoiyate zindigi táite Rosul sallallahu alaihi wasallamore sai no fari de óile, ó Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti jonnot ói faribálla tuñí yíanottú añárare mehrum no goijjó, ya Hayyu ya Qayyum. Rosul sallallahu alaihi wasallamore sai no fari de óile, fúañti tái no fari de óile, sunnot loi, nobir sunnot loi fúañti tái faribálla tuñí añárare toufik do. Fura Mokkar manúic ól beggún, kolob wala manúic ól, ador wala manúic ól, nobire kolobottú ador gorédde, suge ador gorédde, jisime ador gorédde, dile ador gorédde, foran di ador gorédde, beggúne Rosul sallallahu alaihi wasallamore saibálla boliyaré beggún hoçé aigiyé goi, Safa Marwa zaga yíanor mazé aigiyé. Tóile maincé hoódde, "هذا رسول الله، هذا رسول الله، هذا رسول الله." Endilla zam ói giyé de, añçi no fare manúic endilla zam ói giyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Añár uñthwá añálla ano," en hoi uñthwá aniyaré uñthor uore uiththé. Kiyólla? Beggúne deké fán. Tóile añçile beggúne no dekér. Uñthor uore zeéñtte niki suwar óiye Rosul sallallahu alaihi wasallam, beggúne dekér, beggúne Rosul sallallahu alaihi wasallamore sar, Rosul sallallahu alaihi wasallam beggúnore sar. Umra zeéñtte niki furaiyé, Safa zeéñtte niki furaiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam táikke gede hon zagat? Al-Abtuh. Abtuh hoó de zaga yián honna? Ziyán niki kada hoilam foila, kada yián to mura, mura baade. Yáni Mokkattú neelibar cót, uggwá manúic Mokkattú neelibar cót, hé rasta loi neelibar cót, foóila cúrur mazé Gazza aiyér. Gazza baade Hujún aiyér, Hujún baade Mokbara aiyér, Muddaa, ziyánore hoó de Muddaa, Mala, e zaga yían aiyér. Mala baade hon zaga gán aiyér, Murad, yáni ki Kada asé yían aiyér. Kada baade ki aiyér? Abtuh aiyér. Abtuh hoó, Al-Muhassab hoó. Ze Abtuh ore añára hoó de hon Maabda, Ri'da ahérar rasta cúru yían. Maabda ye hoó yíanore, Maabda baade Al-Adl aiyér. Toba Maabda Khansa hoó añárar maincé, Khansa no, Al-Khansa. Kissat Al-Khansa yían mazé zaiyóre hañdde goi de fara yíanor kinarir. أعينا يجودا ولا تجمدا، ألا تبكيان لصخر الندى. Sohor mori giyé de Khansar bái. Ze Khansaye guñça bosóttiya cér gai gai hañdde de, bái Allah, Sohor mori giyé de yían Allah. E Khansar sairgwá fua Kadisiyar lorait cóhid óiye de, hoó de alhamdulillah, Allah ye añáre sairgwá cóhidor maa banaiyé de yían. Tóile Khansa yíanore añárar maincé tuwa de Khansa. Tóile Khansar age Maabda, e Maabda yían Abtuh. Abtuh mazé ekká Rosul sallallahu alaihi wasallam giyé. Awwalan hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam ziyán gór tákkil Mokkat, yían Akile besi félaiye. Akil hon no, Ali ibne Abi Talibor bái. Zedde niki nobi hijrote Modinat giyé, Akile hoó de añár sasato báiyor gór añár buli hoi besi félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam or gór nai. Saniyan nobir hañsé manúic ar beci aibó. Salisan, yían uñsoilla zaga, kaannama Mokkattú neelibar cómot mazé surha foran basaibólla buli neela foijjé, aziya códori maincé deké fán. Kazalik Abtuh hoó de zaga yían honnán hoi faronen? Ya Allah, honnán? Ze zagat Hozorot Belalore azab dito, Abtuh mazé Belalor gonzi kúli félai, e dum balur mazé nefit diyaré neçaiyaré, sinar uore cíl tuli dito, e Abtuh mazé baijjaito, ekkán óile hoósa na lofzo, ciriki lofzo, Belale hoitó de ahadun ahad. E Abtuh baade Minar rasta. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame zuhuror agottú yót foóñse goi, yaumal Ahad, 4 tarík Hozor macor. Tóile zuhuror, yáni roibar, cómbar, mongolbar, bucbar. 8 tarík ka bicibare Rosul sallallahu alaihi wasallame e Abtuh mazé fozoror nomaz fori barir. Ehón ekkán mosjid asé de Abtuh mazé, ziyánore hoó de Masjidul Ijaba. Zaga ehón nobiye thambu maijjil de zaga yían, yían naki yían no hoi no fari. Kiyólla yíanore Muhassab hoó, Khaifu Bani Kinana ye hoó, ze zagar mazé niki mosjid ziyán niki asé ehón Masjidul Ijaba buli hoó. Yíanor mazé muarrikhine zikir goré de Mokka fota óiye de yían nobiye mazé nomaz foijjé. Ehóno zaga yíanot zai naki no zai, Allahu a'lam, lakin yían mazé mosjid ekkán asé, Masjidul Ijaba. Rosul sallallahu alaihi wasallam Abtuh mazé fozoror nomaz fori bair óiye Minar mazé. Minar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam zuhuror nomaz zuhuror oktot foijjé, asaror nomaz asaror oktot foijjé, mooror nomaz mooror oktot foijjé, ecaror nomaz ecaror oktot foijjé, fozoror nomaz cukkurbare Arfat din ódde Minar mazé foijjé, baade Rosul sallallahu alaihi wasallam Arfator ikká bari, ibá óiye de uggwá jaula tarikhiya. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoj gorito accíl de din ólor. Añára yó aziya cónibar, roibar zarait, fozor muúntu aibó de ibá roibar, tóile cónibare 4 tarík, Rosul sallallahu alaihi wasallam 4 tarík foóñse goi. Roibare yaumal Ahad Rosul sallallahu alaihi wasallame tuwaf Safa goijjé, tuwaf al-qudum, nobir ibá to hoj kiran, nobiye Safa uggwá goijjé de hojor dá umra Safare milaiyóre uggwá goijjé de, hojor dá umrar mazé milaiyóre uggwá Safa Rosul sallallahu alaihi wasallame. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá jaula tarikhiya, incállah Allaye toufik dile muúntu endilla foçe foçe hodún faidalla e ashar al ayyam al mubarakalla kessú hotá hoó zaibo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.